Tripurani KOKBOROK industries ni kaisa kaham khobor nongni bagui tubui phaikya. Omo wngkha chini Tripurani famous naiki ba actress Biva Jamatia bini boyfriend James wangkha meetei bai kajengnani bagui kok swngui paikya bongni engagement wngui paikya. Tabuk social media o bongni engagement ni picture viral wngui tongo tei norobo nugui mankha na o video ni mangpili chini cute couple hinui mano chini actress Biva Jamatia bai bini boyfriend James borok kununi engagement ni dini kaisa naithotok mangpili social media o kasa phaimani borokni o happiness no nongni bagui ang tubui paikya. Hingke bahai tongkha narok chini Tripurani famous actress ba naiki Biva Jamatia kajengnani naikya ba engagement wngkha hinui narok khobor khnamani pore keboni heart attack rok haibali na bwla o khobor khnamani pore chini Tripurani famous actress Biva Jamatia kajengnani khobor khnamani ba engagement wngkha hinui khobor khnamani pore tamoni hingke taklai haino hai chini Tripurani tei khoroksa namkora ba famous actress kaijagui kapsinai amtwui haino bwlena jemon chini kwbangma hero heroine rok puila bosoro jotono kaijagui paikha tabuk hingke chini khoroksa tei khoroksa bukhukjuk chini Biva Jamatia bobo kaijak sinai hingka kai haino hai chini Tripurani chela sikla rok je chini bukhukjuk Biva Jamatia no hamjagui tongnai rok borokni tabukhe bari wngjaknai chini da bukya jefuru LAIBUMA Debbarma kaijakfuru lephang kwbagui ma kaptui no tabuk hingke je chini bukhukjuk Biva Jamatia no hamjak tongnai rok bini fan rok ni bari wngjakha ta lephang kwbagui ma kapjunani muktui bai kwngtui bai khaiui hingka kai bahai tongjakha narok ani o video no chajakha ba ani video no like khadi tei ani channel no subscribe khadi mutui hai tebo kotal video rok manani bagui.